Mae'n bwysig bod moroedd Cymru'n lân, yn gynhyrchiol ac yn gyfoeth o fywyd. Fel ein hadnoddau naturiol eraill, mae'r môr yn cynnal ein ffordd o fyw a'n gwaith. Mae'n hanfodol i'r economi ac yn ased rhaid i ni ei drosglwyddo i genedlaethau'r dyfodol. Ond allwn ni ddim cael y gorau o'n moroedd heb ei defnyddio'n gyfrifol. Rhaid ei rheoli mewn ffordd ofalus a fydd yn helpu'r economi i dyfu, yn creu swyddi newydd ac yn gofalu am yr amgylchedd o wely'r môr i'r glannau. Yng Nghymru felly, rydym wedi ymrwymo i gynnal ein moroedd a'r glannau mewn ffordd gwbl gynaliadwy. Trwy weithio gyda'n gilydd, gall pob un ohonom gael y gorau o'n moroedd nawr ac yn y dyfodol. Gadewch i ni weld sut ry'n ni'n diogelu ein moroedd. Mae ein moroedd yn gartref i gyfoeth o fywyd, peth ohono'n bwysig ar lefel fyd eang. O gwmpas ein harfordir, fe welwch, beiau eang o ddŵr bas, rhiffiau biogenig, morloi llwyd, higanod, a phalod. Mwy na threian o holl adar drycyn manaw y byd, a dolffinod trwy'n potel yn chwarae gyrun glanau. Mae'r cyfoedd hwn yn rhywbeth i'w ddathlu, ond ni ddaw heb ei gyfrifoldebau. Yw ddiogelu at y dyfodol, rhaid ei warchod rhag effeithiau niweidiol posibl pobl fel llygredd. Wrth gwrs, diogelu bywyd a chynefinoedd y môr yw'r peth iawn i'w wneud, ond hefyd dyna'r dewis call er lles economi Cymru. Dychmygwch lefydd fel Sgomer a Bae Ceredigion heb y llif blynyddol o adarwyr, a beth fyddai'n digwydd i'n diwydiant ymwelwyr pe bai ansawdd ein tir a'n moroedd yn dirywio, neu pe bawn yn difeth ar llefydd gwych sydd gennym ar gyfer hwylio, syrffio a deifio. A beth am ein cymunedau pysgota? Byddai ei dyfodol yn yfantol pe bai'r stoc pysgod a physgod cregin yn dioddef neu'n cael ei gor basgota. Felly, er mwyn yn ei allu diogelu cyfoeth ein moroedd, a'r diwydiannau sy'n dibynnu arnyn nhw, mae gan Gymru 125 o ardaloedd morol gwarchodedig. Dyna 35% o arwynebedd ein moroedd ac mae gan bob un ei rhan i'w chwarae. Mae rhai'n ardaloedd cadwraeth arbennig er lles cynefinoedd a rhywogaethau. Mae rhai'n ardaloedd gwarchod arbennig ar gyfer adar, a rhai'n safleoedd ramsar i ddiogelu corsydd. Ac mae yna safleoedd o ddiddordeb gwyddonol arbennig hefyd. Y cyfan y mae statws gwarchodedig yn ei olygu yw bod yn cadw golwg barcud arno. Fydd e ddim yn golygu na chewch bysgota, na hwylio'ch llong, na chael cynhyrchu yn ni yno. Ond mae'n golygu y byddwn yn asesu pob cynllun yn ofalus, ac os oes perygl y gallai gael effaith ddrwg, yna gallwn addasu'r cynllun, hynny yr lles pawb. Mae'r ardaloedd gwarchodedig morol hyn yn rhan o rhwydwaith o gwmpas Prydain a fydd yn cysylltu ymhen amser â rhwydwaith Ewropeaidd. Wrth i wledydd gynllunio'n ofalus a'i gilydd, mae pobl Ewrop am weld yr un buddiannau economaidd a bywyd morol gwell a chryfach a gredym ni am ei gweld. Fel yng Nghymru, nod y safleoedd trwy Brydain yw gwarchod pethau byw a chynefinoedd, nid i osod cyfyngiadau diangen. Os ydym am weld y moroedd yn gweithio er ein lles yn y dyfodol, os ydym am i Gymru a Phrydain ffynnu fel gwledydd arfordirol, mae'r rhwydwaith o ardaloedd gwarchodedig yn gam pwysig iawn. Mae'n ffordd ymarferol i ddiogelu'n moroedd, ein byd, ein ffordd o fyw. Am ragor o wybodaeth am ardaloedd morol gwarchodedig, ewch i wefan Llywodraeth Cymru. www.driphlyg.cymru.gov.uk/morol